Hajang kancang mo kang sabay. tay có bớt sưng nặng sờ Ma rohdi tasha. tay bớt sưng nặng bớt sai chung bảo là than rồi bà hi Ri panya nang ngadi ba? đi bay nè Ang ba jam panya hono. Nung ba hagi mang obab kha tong nan mang nung chu. Wana ka phota tasha. Anu wana nani Ano ko ya kar phime na lo kasin non bisa. nung bono yakari pheke onek sakha nono mong sapan biya khoi torgla sana nungani rang pusa hoite bebag ala jakha torbono phadei tamasa wana gani tamone habun si tu mà sao khoe Sara parang ba mà sao khoe không có con sao mà hả thằng nó đi thằng nó đi hey Ya min ba sa sing suka. nó có đi thằng nó đi Terus yang teu nu kuwa. nó có Sa sing suka. nó có mày Mo nai se nang ke ha mai mang la. nó xung quanh đi bự sự thế nó như trên bức sản chứng mai làm sao mình như tao vào thằng này thế Hai, dia ni phai suruh nama tini, nono masih pun mukti ni lang le, tam kap zaro, bono sama kin ne, tam ni biar thay dulu, Ni ya. tam tay heng ni tamu, udi, tam yak pun rong setong he, Anu aja mau kerja dia. tam mak he non tam mak, apa tay ni apa, No. tam mak he tam nabu, Anu aja nak kerja dia. tam nak nono, nung ba bay, rang pusat gerang ni thang lah sab borok kamu le, Anu naik kemen bagi jangan. ang le tay jar mang lang nono. Ang nono jai se keton mang lang. Ala rang pusat kere, ala bigrasi. Ang jeneng sama makin tong sini ang rang pusa pe. Kuri yakun rom nang liang nang kha. Ang ni dah ang macam mana. Yakun rom nang liang kan thai. Ang nono jai se keton mang lak. Ang siap kudu asini dah. Hai jang deh. Ang tay hai sai mali hi be runa dia. Tam dia rom Ang be. tanya. Dengan nari ang gang tikang deh. Nung ba gino ma ka sa hai thui tong ja an bi ba. Ang tay na rom liang nono. Ang tak puluh taris naik. Ja da pun thui tong ji. Sai mali. Ang gin sai tong la srui pai hang. Ang tao sai jung be tong. Ang siapa nonton ang sada tong ya. Mana ang tao biang srung pai hang sai tong la rok. Terus thang jin nung tao. Nung ba bo bai gari rok. Nó cả hầm này bó cả hầm này thang thẳng đấy nên cứ phải vợ khao đó su ta cá bì ta phun đó nó nàng nó nghĩ sẽ có tuần mía cầm dùng bún nó nàng ở bao quấy cái tuần mía tức thang chỉ của tụi nó Nah, dia seban saya tu ni. nên bagi ang bukap khơ pula wo tao khang bực khá ra cái thang à anh cái bực khá bay thang ang Nin bukan lagi si Maya. nó nàng tao mày đó một cũng cưới khảm mày nàng lia thang cái tham ăn à tao Tanya, dia seban saya tu ni. Ang tanya, nung bentung dia. Ang temai kerja nunu. khảo bao tay mà lia bao ăn bực khá bay thang khảo bao tay cún sải lá cưới tức thang chừng nè Tanya. nó đâu téo vào sải kì rằng bôi xa gần nàng này không bao gì Ang rampu sana ham saja. Ang doni si Miss namu. khảo bao người tao hay sải bao nàng đây bực khá cưới khen ăn rồi bực khá giả cưới khen nó nàng này ăn jolly phiêu ang lát rồi khó xin là nung bác sẽ thắng là gì Dengan dia seban kerja betul betul kita ang tu nung berduduk di sini. Terus tanya di kutulang thế đi ghét ra đi Tanya. ang tao mà cao rồi không nung xí má liệt tao mình Ang tanya boleh. Ang tanya. không có xử lý cả chết luôn tổng đấy Bukan lagi dengan ang tanya. nó hay beri nanya tadi Ang kude Nawar kulung dia. Ang tanya makan ni. Ang cai mulut dah. Kulung dia. Ang dono si bisa mo. Ang tanya ini makan ni. Kulung dia makan ni. Kulung dia ang tanya.
Kenapa subuh? Itu kan kalian. Nu jauh ya sih. Tolong sering itu meni. Nu lagi sama juga. Kadu kuna berapa? Kalian ke bawah tingkah. Maluk di sebelah, pokoknya siapa yang masih na? Mana nasi mana juga, yang suka beli biar tangga makan lagi na, zaman sana mau ya kali biar tangga, nona juga sih yang suka beli, maluk di, teman kepan bunyi bangka suka, sebelum makan tuh sekolah nasi beli. Tahu apa lagi ya? Siapa yang sulit ya sih bagaimana? Ini baru senang makan sekolah nasional sih pula. Tahu bahagia para orang makan kurang nak. Tak nak phai tay ora. Tak nak phai. Jaga thang ara tong mai ada. Kasih jaga tak sa thang mane. Ar phan tong mai ada. Jaga thang bin kau mang sajana ni. Lasi soka. Neng lasi akan ceng lasi bu. Neng ani besali an besar kan neng ana asal lasi mu dah kita kamu. Tu siapa ke ayah Priel? Ansi kale? Miss ang sige ka. Jaka hepan taisa nai turunan kaya hendak tingno. Taisa sari di. Taisa kat bang kau nunin ke. Taisa puru kahung ke suido kata kaji. Jaka nin bugut. Taisa puru kahung ke. Abun abot try khai phale di. Nong humbak dohmani kahung ke khlai phale jo khna. Miss Ta koro lai di. Kini kat khai ma hita khlai lai di. Thang lai ja kon kahung ke. Phai di khna dati na kon. Tu dah pai khamar long ti. Pai kha mai ko ta ka se best nong ko. Phai nong ko ta ko. Malungti Chada ma. mianin da mongol phai thang phai ble Tang khanya ne. nono kanya da ni shung phai Ta hani chai ro ka sana. ang tam sana tong sana no sunga na chai ro ta Mana khari me di ba. Bunya mang sai tong ro tek tok khaja ko. nono sunga na chai ro ta Kai ji gang tai. An tai sungna sung nang ya. Jodi so onyo borok, om hai ka kok sur pa keng ka mana khai di. Ta sada an tai. khana di malungti numo buri borok thia sak sai thang nangan ble numo nin bo bishon bai ki shawan chubi sungbo bura ra ra burchi ra nono nu khong khai kalang na musung ble ka hamke Jangan lai bo. One kotor mistake khaiman khai kya. Ang tai om mistake khaina mung sung liya. Nong no na tai sabo. Nanya tong ba ang khorcha susuk sing na lang tai tam buino ko thang tong na ba. Ang je suk sak man sak ang nong no sari nai chuba na yama. Ang tai kanyen kok ta salagi.
के वो फलिया ओ आन खा कमर tam biang thang phaisa Sekolah thang hai mani. tam bo khaiba skulo Sira eko private sekolah rongoi tongwa tabo. aba haja nge jor do mano kisa sui kok salenta nu gero balo khang kiba khadi Da ko. bahai ta bola kahmo ra ta Kaham no. noro nam babu songke Jotun kaham tong. Ningke kaham da sa. ang mo kaham no Ningke nok ro ta tam khai tong ba. iko hanyo dukan ri jo hata Sen sung kha balang. Taisha. Nin sirai rong bu khoro bu sung kha bu suruk tor kha. ani sere ro kari khuble ang je nang abur thang bol chimi te kajali able Ubui nong na la. nin sere ro khapus tor ba khesa nin le poi ro tong ma khena Buron jere yang munang hain ta. Kaje khoblang ba purun si. kubida Ang wan chuli ang am ti hai rok tai. nang kata yang kajali asa Bekas musung ni ang ka ba am kaje li ata. Ningke ta ang kaje sa. ang ba no kari an be khawo kem no wan su si me ke ba kajali ata ang bo nang kha suk din kolomang thaka nanu ki sepa no mu to ma da Nono muju man mang khaimang na ang bo. Asuk jora din. Ngi phagya. haji ba hake tangi nang an thani ki phri phali asa Phanya hampan boro phaiman sinasa. Nung bola ma muthuk khi ka hangke. haila kormo ang ba puro an be khawo nin bagi dugar phiok jakse ang ba apurun chimi nin bagi wan sumang tongta apur kisa joli man ba sang no khni ro hoja siu nang thang pa yang onek dukhu nangi ma kap khable Hai pano tang khai sinasa ang mo phirong na hampan phirong male nung ba no naragli hangke. Ang mai ko hai ken ma tong ja khata. Muju man phan tang khai nai. ta phano nin bagi an khawo dugar phiok ja kormo nang thang pine ja Ang bo. Nin ba an ba khaw bo nung sini sini. Ke ba. Tam phe khana sa nung ste nai chong ga thang an tang. kubuja Ubui na ang tang jeng ra khana sa na ham ma borok no. no kormo yak du ding ke hala sinai ding ke non tune yan khana na pen no